Díodíobh agus fáilte go dtí Tionól na Seachtaine, Tásúlagam go gachtainine go chinnteach sa bhaile, Tá me sé fós an seo a dunanáil agus i buint antaitnamh as an aimseir ionta go agan. Bí mé mu ag ré, ag siúil agus i cabhar sa ghairdín agus tásúlagam go gachtainine ag déanamh ru céine. An in manathair agus an bhic agus an spirid níu amen. Páidir na máideanna, a tá grá agad dom. Bíonn tú lom de lá iste ihe. Bhálam gra a thuirteid gach nóméid déan lá. Bhálam tú a hasamh a athair carraigh lom. Amen. An in manathair agus an bhic agus an spirid níu amen. Díobh fáistí aisling an seo agus tá an seo aniu le rá go méid tar éis fís anna chur le chéile le rinca a rocky in éanaach leis an éireann a chur céití agus an cóir le chéile. Tásúla an ghfuil gachna ag Bealtaine mas an gceol agus é duna cleachta ar an éireann. An rinca chur méid le chéile tá sé thuús ar an Instagram scola agus tam tréis cúplapáiste an scol agus an tréis ar arthú an deasa a cleachta agus an téran a cleachta agus béis siad le feiceáil sa céad fhís an eile. Slán go fáil! Díodíobh, trasa agus bifií an seo le Tionól na Seachtaine. Tásúlam go se bhar fad an bhás sa bhaile, an céad Tionól agus seo le haine bun rangana an bhfuil se bhré, tá ceithre taobh agus ceithre cúine agam cén cruth mé. Smuoinigí faoi. Agus na hóid rangana inis an bhfuil se bhré le haid Tionól na Seachtaine. Cad a haislín mór hímpel na crinne ach fanin sé sa spota céine an tam go léir. Go gan ní stacra, smuoinigí faoi sin a ríis. Cad a haislín mór hímpel na crinne ach fanin sé sa spota céine an tam go léir. Ceapan go lis ag bifií an chean sin, ba mud ag teach leis na freigraí an tachtain se thugan. Slán go fóil! Gachtainna Dylan seo ag déanamh aling le biniu. Thomas chun glá flasca dhéanamh agus fuair an inspiráid ó na picturí álan a cheol isteach. Buna gí tanna bas? Chun an blá flasca dhéanamh ag cuairt clór, pápéir ildáte, sisóir, peann luí, pláta mór, pláta beag, téas agus scúb wet. Déanamh cru an flasc ar dús. Úsáid an pláta mór chun imil an flasc an dhéanamh. Taring timpeall air agus an sin úsáid an pláta beag chun an tíbhaiste a dhéanamh. An sin chur ceiste duna fásta cabhair leat i dheara amach. Chun na bláhanna dhéanamh úsáid na templéidí atá thuús ar padlet nó taring amach bhur cín féin. Nuair atá sí déanta agaibh, dhear amach iad. Seo iad na templéidí go léir do na bláhanna a dúsáid mé, ach tuiglimh bhór templéidí féin a chruthú. Chun an blá mór aráiste agus buí dhéanamh, fill píosa pápéir i leath, agus tairn timpeall ar an cruth. An sin i dhear amach é, Rannig dá eile don thiorcail sa lór, tar an timpeall ar sin dhearmach é cumá. Gramig le chéile, na rá bhlá
agus an cearcail sa leor. Déinte! Chun an bhlá dearg a dhéanamh, fill píosa papéir le agus ghearmach an chruth, an sin ghramig an dhá bhlá le chéile le tééis, chun an fíosa sa leor a dhéanamh, roinnig dronalóg de dach difriúil agus ghearmach Fransa tíomh amháin, bhuileáil suasa agus an sin gear an bunde, úsá tééis chun é gramú go dtí do bhlá. Chun an blá gurm a dhéanamh, ghearmach dhá cearcail móra agus cearcail beag i nach difriúil. Chur na cearcail móra le chéile agus fill i leithid. An sin, fill a rís. Chur de bhéir ar an cúine agus tarraing piotal. Ghearmach an piotal agus oscail suasaid. Gramig le chéile an dhá bhlá agus gramig an cearcail beag is just sa leor. Don blá dearg éitiom, ghearmach 5 piotal móra agus 5 cín beaga, agus don leor gear Fransa tíomh amháin don dronalóg. Chun an piotal a dhéanamh, gear scuilt ar bun an piotal sa leor, agus fill na píosaí seo thar a chéile agus chur siúid. Leanart ag fille na piotal eile. Bei cearcail wet do bhun an blá. Gramig na piotal móra go imil an chearcail. An sin, gramig na cín beaga, tíbhaiste de na cín móra. Don tíbhaiste, rulig sús an dronalóg, agus gramig é go dtí do bhlá. Seo iad na blachanna go léir agus na duilleoga déinte. Gramig iad go dtí an flasc. Bei roinnt cín eile webh chun an flasc a líne. Gramig na duilleoga, idir na blachanna chun aon spás a líne. Agus sin é an flasc déinte. Challenge. An tachtain seo táimid géir go gaithfidh sibh dahanana na gundathe ar an aoine agus go raibh sibh amach sa Gordon bei sé deas Greenver agus amos sa Gordon táimid géir go nnéanamh sibh cuasa constacha a dhearra. So design an obstacle course. So bígí ag fecandar cadathá sa Gordon agus rud deas a chur le chéile. Agus seo sampla de cuasa constacha a dhéan páistí Diane. Gan éirí live. Whoa. Ínta glimpses! Yeah! Íomh trasa agus bifion seo le freigraí na dóisina, agus an cé tóise bhí an ná, céim cru a bhfuil ceithre haomh agus ceithre cúine aige, agus bhí bifi ar bís faoí an gceann seo agus tána freigraí aige an seo. Now, is ceas a bhí sa ceist seo mar bhí roinnt freigraí an. Agus an céad freigra bhéidir bhí agat ná cearnóg, bhfuil tá ceithre haomh agus ceithre cúine ag an gearnóg. Agus sin an ceannas éasca mar tána ceithre haomhanna mar an ggéine. An dara chru a bhí an ná an dronalóg agus a rís tá ceithre haomh agus ceithre cúine. Sin áironn sé beag an níos dacra, bhí beidir go raibh an rhombus agat. Agus tá ceithre haomh agus ceithre cúine is mála bifií an rhombus. Agus an ceandraach ná an dímant tá haon dó trí cethir ceithre haomh agus ceithre cúine. So beidir gur ceandan na chorna sin agat mar freigra má sibh. An dara thóis bhí an bhí sé beag an níos dacra den na thóir drangna ná
Cad a haslín mór timppla na chruinne ach fanin sé san áit céine I gcónaí. Agus an freigar a bhí an ná stoppa. Mar taislín sé timppla na dain ach fanin sé sa cúine céine I gcónaí. Nach é sin é bifi? Tá tuair sé ar bifi trééis sin opair sin ar fad. Deirthe muid sláán inis agus feice muid sibh arís. Sláán! Rud éigen arsúla gon gach seachtaine an Tionól, agus bíon na páistí ar bís don rud seo. Agus bíonn siad ag chomh na léitheanta, go dtí go bhfuil lá mór speisialta acu. Agus ag an Tionól bíonn ar seasamh sús, agus go bheici gachtain sa scóil, gur bhfuil brethla acu. Ach ní raibh sibh ann na cúpla seachtain na nús. So tá mise chun na léitheanta bre ar fad ag léach amach gur mí an bhórta, agus mí aibran, dus na daoine nach raibh ar scóil, agus an sin don tachtain seachtain an speisialta. So éiscí go cuaramach, agus mág léim amachta anam más ruaid ag raibh brethla agat I mí mórta, nó I mí aibran, agus nach raibh mar ar scóil don bhrethla sin, seasaí sús. So ag tosú le ran Karen. Bhí brethla ag Lucy agus ag Cara. I rang Jill bhí brethla ag Saoirse, Róise agus Hugh, agus ag Emily. I rang Grania bhí brethla ag Éine. I rang Diane bhí brethla ag Oran. I rang Éamon bhí brethla ag Shane agus Alina. I rang Emer bhí brethla ag Kyla, Ben, Katrina agus ag Niamh. Agus I rang Deirdre bhí brethla ag Roisin. So sin na páistí ar fad híos Daire. I mí mórta. I go sús Daire. I rang Deirdre bhí brethla ag Roisin agus ag Rory. I rang Cueva bhí brethla ag Ryan, Aoife, Jack agus Maria. I rang Aisling bhí brethla ag Cillian O'Dea. I rang Lurcan bhí brethla ag Isabella. I rang Éine bhí brethla ag Roisin. I rang Niamh bhí brethla ag Holly agus ag Shannon. Agus nuair brethla ag aontaine a rang a sé I mí mórta. So seaca sús na páistí sin na fád agus fanna gibhar hasfa gur nóméid. Ag bugad ar aigid I mí aibran. Bhí brethla ag Zach agus ag Joe I mórang. Rang Jill bhí brethla ag Ciara D, ag James agus ag Jude. Rang Grania bhí brethla ag Lena agus ag Beth. Rang Diane bhí brethla ag Bealtaine, Luke agus ag Logan. Agus rang Éamon bhí brethla ag Isabella. Rang Jacinta ag Christina agus ag Riley. Rang Emer bhí brethla ag Grace agus ag Oscar. Rang Deirdre ní cheara bhí brethla ag Adam, Rosalie, Luke, Scarlett agus Irla. Agus a rís ag bugad sús Daire go dtí na páistí móra bhí brethla ag Saoirse, Evan, Sophie agus Ava. I rang a trí Deirdre agus ag Céile, tá bónarm Céile, Zoe agus Donacha a rang Aisling. I rang Lurcan bhí ag Éivín ag Liam agus ag Sean O.M. I rang Éine bhí brethla ag Jack O.L. ag Cian agus ag Sophia. Agus I rang Chaithí bhí brethla ag Cueva ní é agus I rang Katie bhí brethla ag Éivín, Ruby agus Donacha. So má sibh seasaí sús. Agus na páistí go bhfuil brethla acu an tachtain seo seachtain an speisialta na páistí seo an céad seachtain na mí Bealtaine. Agus tá brethla ag Ellie I mórang, ag Lucas agus ag Ben I rang Jill, ag Dylan I rang Jacinta, ag Emer I rang Cueva, ag Oran agus Aaron I rang Aisling, agus ag Isabel I rang Éine. Lábre a honnaguibh ar fad agus tá mo fáistí chun lábre a honnaguibh a chaladíh inis an second. No!